Pa corta, pa corta, pa keda baha di 1028 miyon, pa nos a yega awe na un surplus, ta debi na e tres puntonan aki. 2022, bo ta haya e situacion na Europa di Ucrania cu Rusia. Na 2020, bo haya un pandemia cu a azota mundo henter, cu a gara nos den su gara sin spera. Niun hende no tabata sa cu dia 12 di maart of cuminsamento di aña 2020 mundo lo tabata den un pandemia. Awel, e aña ey, te dia djawe nos ta sinti e e e e efectonan. Anto laga nos bay un tiki mas den historia. Corupcion virmal. Cuatro biaha di corupcion den nos historia politico na Aruba. Esaki a cuminsa den aña 1988 ney rondom cu Spartago Guini. Ta ken a cuminsa atrobe? Cuminsa un grupo berde. Fondo Desaroyo Nobo, 50 miyon a desaparece. Caso Ibis 2018, tambe placanan ta desaparece. Y ayera, caso Avestruz, 2022. Bo por imagina bo, señor Presidente, si nos coy un timeline, no? Si nos bira esaki boca abou, e problema financiero cu nos tin awe, ate presupuesto aki, ate presupuesto aki, e problema financiero cu nos tin awe, un cuminsa cu señora Evelyn Wever-Croes, o no a cuminsa na e señora aki, no a cuminsa cu gabinete Wever-Croes un ni dos. El a cuminsa di aña 1988, 1986, bin adilanti, con nombre y apellido, color verde. Asina ta, señor Presidente, nos mester ta consciente ora nos ta bay grita pafo, ora oposicion ta hunga politica barata, cu kier bay haci weganan cu no ta na beneficio di nos pais ni nan mes. Anto awe nos ta haya nan ke grita kita positieve lijst, kita goederendiensten, corta den esaki, corta den esaya, pero nan a blunder, plunder, plunter, nan a plunder nos pais, nos isla. Hendenan humilde cu tin cu traha duro, sacrifica pa nos por yega na algo, a nan a nan a deshaci y deshaci cu nos isla. Nos despues e lider ta bin grita, "Tin pobresa na Aruba." Claro cu tin pobresa na Aruba. Pero a lubida di wak su mes den spiel pa wak ta ken a cuminsa cu e pobresa na Aruba.